Lagi di mudiak, lagi di jalan. Kalau urang dari kampuang awak di Sungai Lawai, Koto Bangko, Baringin, Durian Kubuang, lagi di perjalanan. Itulah informasi yang bisa ambo sampaikan. Lagi di perjalanan, urang kampuang awak, dunsanak-dunsanak awak lagi perjalanan. Ako maciak juo, maciak. Ayo, ah. Dek. Jo Pidawi ni mintak video je. Tentang pesta atau acara awak di kampuang. Itulah, alhamdulillah, berjalan dengan lancar dari awal sampai akhir, walaupun dibawakan rintik-rintik hujan, alhamdulillah, berjalan dengan lancar. Tu, kapado dunsanak ambo nan ado di ma juo barado, di kampuang, di Jakarta, di Malaysia, di Batam, Pakanbaru, umumnyo di ma sajo barado. Ikolah pemberitahuan dari ambo. Dari ambo, dari Kampuang Alam, Pasir. Itulah, alhamdulillah, lai barazaki alek awak, dari awal sampai akhir, baik silaik. Lai badapek barupo pitih 82 juta. Sekian-sekian. Ambo ulang baliak, badapek pitih, rasaki alek awak 82 juta sekian-sekian. Barupo barang ameh duo bantuak. Tu salain lai, labiah ado kado kain. Tu kapado mamak-mamak atau ketua umum PJMB atau urang tuo-urang tuo, itulah yang bisa ambo sampaian pado pagi ko kini. Ko lah talambek sabananyo malam tadi neh. Dek karano malam tadi kami lambek salasai jam 12.